lauh deix mv duqv daaih buangh ninh, mbuo jangx ninh, mbuo yaac hnamv ninh. Ziouv aac, tov meih baengh orn caux ninh zanc-zanc dongh yiem caux hmuangv doic oc Ziouv aac. Naaiv yie mbuo mangc Ging-Sou, tov meih Singx Lingh dorh yie mbuo norm ziangh hoc yiem Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo mangc Ging-Sou naaiv mbuo, gorngv mbuo maaih Ging-Sou naaic mbuo koi wuov Gong-Zoh Sou wuov oc. Gong-Zoh Sou 17 zaang wuov oc. Liuz gorngv mbuo maaih naaic mbuo longc mbuo iPhone fai dorh jienv wuov menu sou daaih yaac longx oc. 17 zaang naaic yiem naaic, naaic yiem naaic maaih, 17 zaang maaih 38 yiemc oc. Naaiv yietc dauh doqc deix fai? Fai hnangv daaih yietc dauh doqc deix naaic, nziex ninh gauh ndau wuov, gauh ndau wuov duqv doqc deix Ziouv nyei waac oc. Ndau wuov, gorngv duqv daaih naaic yietc dauh doqc i biaa yiemc oc. Hnangv daaih, ndau wuov yie mbuo zoux hnyouv yie pick norm Gong-Zoh Sou 17 zaang weic zuqc yie mbuo njaaux fai zunh yiem mbuo nyei Liberty Tower nyei mienh, mbuo heuc LT mienh nor, mbuo yiem naaic Gong-Zoh Sou da'yietv zaang mingh taux naaiv 17 zaang nyei. Liuz yie mbuo daaih borqv jienv naaic daaih, ok, nor naaic daaih longc naaic nyei. Liuz hnangv nor naaic, duqv daaih naaic, nqa'haav haaix dauh sung buo mangc gaax haaix dauh mbienx doqc naaiv. Maaih dauh doqc fai? Jangx zuqc wuov mingh doqc sou ndiev, Jaan Sa'wangc wuov ninh gorngv, mienh doqc caux mienh gorngv naaic, doqc nzunc naaic gauh, Ging-Sou nyei waac naaic gauh wuov kuangx jienv mienh nyei m'nqorngv, famv gu'nyuoz mienh haih jangx duqv. Bun nzuonx deix yiem deix ndapv-longx deix doqc nor, i bung haiz mi'aqv. Haaix dauh duqv yietc dauh doqc biaa yiemc oc, mv zuqc ziangh hoc oc. Da'yietv mingh taux hnyouv, da'yietv taux da'hmz. Da'yietv taux da'hmz. Ok. Naaiv daaih mbuo gorngv deix mbuox junh zanc. Da'yietv Gong-Zoh, Baulo yiem Te^saa^lo^ni^gaa Zingh. Baulo caux Silaa jiex Am^fi^mbo^li Mungv caux Aa^bo^lo^nie Mungv daaih taux Te^saa^lo^ni^gaa Zingh. Yiem wuov maaih norm Yiutai Mienh nyei wuic dorngh. Baulo hnangv yietc gau nor, mingh wuov norm wuic dorngh. Ninh linc jienv mingh buo norm Dingh Gong Hnoi, longc Ging-Sou caux mienh louc leiz, luonx leiz. Da'faam, Baulo gorngv mengh Ging-Sou bun ninh mbuo hiuv dingc Giduc oix zuqc siouc kouv taux daic aengx nangh daaih. Baulo yaac gorngv, Dongh yie zunh mbuox meih mbuo naaiv dauh Yesu se dongh Giduc. Da'feix, maaih deix wuov deix mienh muangx liuz yaac sienx ziouc caux Baulo caux Silaa juangc jauv. Aengx maaih zaangc Tin-Hungh nyei janx-gitc camv caux maaih mengh hoc nyei m'sieqv dorn camv nyei yaac gan ninh mbuo. Mv baac Yiutai Mienh hanc Baulo mbuo, ninh mbuo ziouc mingh wuov heh horngc lorz mengh dauh waaic, hnyouv maiv benx nyei mienh gapv zunv daaih zoux yietc guanh ceux yietc zingh mienh lunc nzengc. Ninh mbuo yaac borngz bieqc Yaason nyei biauv, oix zorqv Baulo caux Silaa dorh cuotv bun zuangx mienh. Mbuo nyei qangx aqv oc. Gunv jangx mbanc sieqv mv benx nyungc oc. Mbuo nyei qangx gunv doqc oc. Ziouv nyei waac naaiv jaaix haic. Yie saeng gau oc, yie maaih deix mv baac yie haih gorngv mangc junh ba'laqc. Da'luoqc, lorz gau Baulo mbuo maiv buatc, ninh mbuo ziouc zorqv Yo^son caux aengx caux i ziex laanh sienx Yesu nyei mienh tor mingh wuov norm zingh nyei gunv sic jien, yaac heuc jienv gorngv, Faanv lungh ndiev naaiv deix mienh ih zanc faanv taux naaiv daaih aqv. Da'cietv, Yaasom yaac zipv ninh mbuo yiem ninh nyei biauv. Ninh mbuo yietc zungv yaac ngaengc jienv Si^saa Hungh nyei lingc. Ninh mbuo gorngv, Aengx maaih ganh dauh hungh, ganh dauh hungh mbuox heuc Yesu. Da'betv, zuangx baeqc fingx caux gunv zingh nyei jien haiz naaiv deix waac, yietc zungv ziouc lunc nzengc. Da'juov, wuov deix jien aapv Yaasom mbuo an jienv ndapv orn nyaanh ziouc bungx ninh mbuo nzuonx. Da'ziepc, dongh naaic hnoi hmuangx gorx-youz mbuo fungx Baulo caux Silaa cuotv jauv mingh Mbe^lo^aa Zingh. Taux wuov norm zingh Baulo mbuo mingh Yiutai Mienh nyei wuic dorngh. Naaiv deix Yiutai Mienh gauh hnamv duqv nqoi wuov deix Te^saa^lo^ni^gaa Mienh, weic zuqc ninh mbuo jorm hnyouv nyei muangx doz, hnoi-hnoi zaah Ging-Sou mangc gaax Baulo nyei waac doix fai maiv doix. Maaih mienh camv nyei sienx Yesu, maaih mengh hoc nyei Janx-Gikc m'sieqv dorn sienx camv. Aengx maaih Janx-Gikc m'jangc dorn yaac sienx camv. Mv baac yiem Te^saa^lo^ni^gaa nyei Yiutai Mienh hiuv duqv Baulo yiem Mbe^lo^aa Zingh zunh doz, ninh mbuo aengx gan nqaang mingh coqv wuov norm zingh nyei mienh lunc nzengc. Sienx Yesu nyei mienh liemh zeih fungx Baulo mingh wuov koiv-hlen. Mv baac Silaa caux Ti^mo^tai corc yiem wuov Mbe^lo^aa Zingh. Fungx Baulo wuov deix mienh fungx ninh mbuo, fungx ninh mingh taux Aa^ten Zingh ziouc daaux nqaang nzuonx. Baulo jaa waac mbuox Silaa caux Ti^mo^tai gaanv daaih caux ninh gapv doic. Mingh taux haaix? We are reading Acts chapter 17. We are at 16, verse 16 now. Ganh dauh doqc mingh oc. Mv haih gorngv Janx-Taiv waac, zuqc gorngv Meigaa waac taux zuiz janx. Ganh dauh doqc oc. Haaix dauh? Okay, good, good. Thank you. Baulo yiem E^ten Zingh wuov zuov Silaa caux Ti^mo^tai wuov zanc, buatc wuov norm zingh maaih miuc-fangx buangv nzengc, haic hnyouv mun haic, nzauh haic. Ninh ziouc yiem wuov wuic dorngx caux Yiutai Mienh, dorngx caux Yiutai Mienh nzaaux nzaangc Tin-Hungh nyei luonc leiz. Ninh mbuo yaac hnoi-hnoi yiem domh zuangx zaamc caux mingh wuov nzaaux nyei mienh nziaauc nyei luonc leiz. Maaih guanh E^pi^ku^lienh fin-saeng caux guanh Saa^to^ikc fin-saeng daaih caux Baulo bungx leiz. Maaih deix gorngv, Ei, naaiv laanh mienh la'guaih gorngv naaiv deix henv waac. zoux haaix nyungc laeh? Aengx maaic deix gorngv, haiz hnangv ninh dorh ganh fingx mienh nyei zienh daaih gorngv hnangv. Ninh mbuo hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc Baulo zunc gorngv taux Yesu yaac gorngv ninh nangc daic nyei kuv fienx. Ninh mbuo ziouc dorh Baulo mingh Aa^le^bo^baa^gatc, dongh wuov norm zingh nyei gunv sic wuic, gorngv mbuox ninh, Yie mbuo oix hiuv duqv meih gorngv naaiv deix siang-njaaux nyei waac. Meih gorngv nyei sic maaih deix yie mbuo haih ganh nyungc haiz, haih ganh nyungc haiz, oix hiuv duqv eix leiz hnangv haaix nor. Gong-Zoh sou 17 zaang 21 yiemc doqc mingh oc. Haaix dauh mbienc fai? Ninh mbuo hnangv naaiv gorngv weic zuqc Aa^ten buonv-zingh nyei mienh caux daaih yiem jienv wuov deix ganh fingx mienh maiv longc ninh mbuo nyei ziangh hoc zoux haaix nyungc, kungx oix gorngv oix muangx. Baulo ziouc yiem Aa^le^o^baa^gatc nyei wuic mbu'ndongx souv jiez daaih gorngv, Aa^ten nyei zuangx mienh aah! Yie buatc meih mbuo yiem maanc sic se fiou zienh dengx singx nyei mienh. Yie mingh saau samx mangc meih mbuo zaangc nyei ga'naaiv, ziouc buatc norm ziec-dorngh ndingh jienv nzaangc gorngv, Weic maiv hiuv duqv wuov dauh zienh nyei ziec-dorngh, dongh meih mbuo zaangc jienv mv baac maiv hiuv wuov dauh zienh. Yie ih zanc zunh mbuox meih mbuo, Tin-Hungh, dongh zeix baamh gen caux yiem baamh gen nyei maanc muotc wuov dauh, zoux lungh caux ndau nyei Ziouv. Ninh maiv yiem baamh mienh zoux daaih nyei dinc. Ninh yaac maiv longc baamh mienh nyei buoz fu-sux ninh, hnangv ninh qiemx zuqc haaix nyungc nor. Daaux nzuonx ninh ganh bun mbuo maaih maengc, maaih qiex tauv, yaac ceix maanc muotc bun maanc mienh. Tin-Hungh longc yietc laanh mienh zoux buonv zeix cuotv maanc fingx, bun yiem buangv lungh ndiev. Ninh jaa-ndaangc dingc ziangx ziangh hoc caux ninh mbuo yiem nyei gapv-jaaix. Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux weic bun baamh mienh lorz ninh, nziex haih hluo duqv zuqc ninh mv bei. Mv baac Tin-Hungh za'gengh leih mbuo dauh dauh maiv go. Maaih dauh mienh gorngv mbuo yiem mingh ziangh jienv haih nangh, haih mingh mingh daaih daaih, yaac hnangv maaih deix meih mbuo nyei mienh cih fei gorngv, mbuo yaac zoux ninh nyei naamh youz. Hnangv naaic mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh youz, mbuo maiv horpc zuqc hnamv Tin-Hungh nyei fiem-fingx se hnangv za'eix longx. Maaih buoz-dauh nyei mienh longc jiem, longc nyaanh fai longc la'bieiv zoux daaih nyei muiz-fangx. Zinh ndaangc mienh maiv hiuv nyei ziangh hoc Tin-Hungh maiv zorqv ninh mbuo nyei zuiz. Mv baac ih zanc Tin-Hungh haiz yietc zungv lungh ndiev norm-norm dorngx nyei mienh oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, weic zuqc Tin, Yiem 30 doqc mingh oc. Haaix dauh mbienx last four words? 31 doqc mingh oc. Doqc mingh oc. Haaix dauh mbienx? Weic zuqc Tin-Hungh dingc ziangx hnoi siemv lungh ndiev mienh nyei zuiz. Ninh yaac longc ninh ginv daaih nyei mienh baengh fim nyei siemv naaiv dauh mienh daic mingh. Mv baac Tin-Hungh bun ninh nangh daic, bun zuangx mienh hiuv duqv, hiuv dingc naaiv deix sic. Yietv haiz Baulo gorngv taux mienh daic aengx nangh daaih nyei sic, maaih deix mienh jatv ninh, mv baac maaih deix gorngv, Yie mbuo aengx oix muangx meih gorngv nzunc naaiv deix sic. 33. Baulo ziouc cuotv wuic mi'aqv. 34. Maaih deix mienh gan Baulo mingh yaac sienx Yesu. Maaih dauh se Aa^le^ho^mbaa^gatc Gunv Sic Wuic nyei mienh, mbuox heuc Ndi^o^ni^sie^atc. Aengx maaih dauh m'sieqv dorn mbuox heuc Naa^maa, caux jienv camv laanh mienh sienx. Mbuo da'nqaang mangc deix oc. Mbuo mangc taux gorngv yiem naaiv Gong-Zoh Sou 17 zaang da'yietv yiemc mbuo mingh taux 34 yiemc mbuo doqc dorng mi'aqv. Liuz mbuo mangc buatc naaic Baulo mingh caux jienv Silaa oc, mingh zunh kuv fienx. Ninh mbuo mingh taux sienx Tin-Hungh mienh nyei dorngx, dongh wuov sienx 39 buonv wuov deix longc Ging-Sou nyei Yiutai Mienh. Liuz wuov zanc naaic mv gaengh maaih naaiv siang Ging-Sou oc, norm ziangh hoc nor ninh mbuo aengx mingh, Yiutai Mienh maaih i yiemc mienh oc, maaih i nyungc mienh maaih deix sienx naaic Ging-Sou, longc Ging-Sou nyei 39 buonv nyei deix Yiutai Mienh maaih deix mv sienx oc. Liuz ninh mbuo aengx mingh taux Janx-Guitc, mbuo heuc Janx-Guitc nor, mv fingx Janx se benx heuc Janx oc, ganh fingx Janx. Ninh mbuo yaac dongh wuov God fear believer, ninh mbuo gorngv gamh nziex Tin-Hungh nyei, sienx Tin-Hungh wuov deix mienh. Liuz ninh mbuo deix Janx oc, ninh mbuo mv hiuv oc, mv hiuv duqv gorngv mv dauh Yesu Giduc naaiv. Liuz mbuo buatc Baulo yiem naaic 17 zaang da'yietv yiemc, da'nyeic yiemc jiez gorn ninh gorngv ninh mingh taux naaic, ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv Baulo caux Silaa jiex An^fi^mbo^li Mungv caux Aa^bo^lo^nie Mungv daaih taux Te^saa^lo^ni^gaa Zingh. Yiem wuov maaih norm Yiutai Mienh nyei wuic dorngh. Naaiv jauv Meigaa waac gorngv synagogue. Synagogue se benx leiz-baaix dorngh fai ninh mbuo buoqc zaangc Ziouv nyei dorngx. Liuz ninh linh jienv mingh buo norm Dingh Gong Hnoi, longc Ging-Sou caux mienh lunx leiz. Ninh longc nyei Ging-Sou se loz Ging-Sou oc, norm ziangh hoc mv maaih siang Ging-Sou. Liuz gorngv taux lunx leiz, ninh mingh gorngv taux kuv fienx mbuox Yiutai Mienh caux Janx oc. Ih naaic gaax mbuo, mbuo mingh gorngv kuv fienx mbuox mienh, taux dongh mv gaengh sienx nyei mienh fai taux dongh mbuo sienx nyei mienh. Hnamv daaih mbuo sienx nyei mienh, mbuo taux buangh ninh mbuo nor, mbuo hnangv haaix nor caux ninh mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv oc. Liuz se gorngv taux mv gaengh sienx nyei mienh, mbuo mingh taux mbuo hnangv haaix nor caux ninh mbuo, haih buangh ninh mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv oc. Mbuo naaiv mbuo setv maaih haaix norm strategy nyei fai? Maaih mbuo hnangv nor mingh mbuox mienh, mingh taux ganh fingx Janx. Yie nor, yie gorngv deix nyei strategy oc. Laengz zingh wuov, gu'nyuoz saeng-die mbuo zoux dienx taaih nyei gong, dongh wuov deix ciepv mbuo yiem wuic wuov zorqv daaih, yie zorqv daaih dapv jienv nyei ga'naaiv. Naaiv nor, yie mingh mbatc mbiauz. Yie mingh mbatc mbiauz yie daaih jienv mingh. Yie mingh hnoi jiex caux jienv wuov dorn mbuo mingh, gaeqv jiou jiex yie daaih jienv mingh nyei. Nor, maaih ziangh hoc mingh taux buangh mienh, gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv leiz, bun deix ninh mbuo mv hiuv ninh mbuo muangx fai mv muangx mv hiuv. Liuz, ih hnangv daaih dauh dauh mienh maaih ziex nyungc nyei za'eix oc. Ging-Sou gorngv taux ganh nyungc waac, mbuo mienh haih gorngv ganh nyungc waac. Mv baac Yiem yie mingh Janx nyei leiz-baaix dorngh nor, Janx gorngv ganh nyungc waac se ganh nyungc za'eix. Bun mbuo hnangv nor jaax jouh zunh Tin-Hungh njoux en nyei kuv fienx taux maiv gaengh sienx nyei mienh, bun ninh mbuo haih duqv njoux. Loz Ging-Sou gorngv dingc zuiz, Siang-Ging-Sou gorngv guangc zuiz. Zien-zien Tin-Hungh ninh zunv zunv waac gorngv oix bun baamh mienh hnangv haaix nor haih guangc zuiz. Loz mv gaengh sienx nyei mienh mbuo daaih, wuov hnoi yie zoux gong wuov, wuov dauh zoux gong doic engineer oc, ninh mbuo i dauh oc, ninh mbuo i dauh naaic zungv mborqv jaax yiem Iraq deic-bung, maaih dauh mingh Afghanistan, ninh mbuo i dauh zungv yiem military service, maaih dauh yiem Navy. Ninh mbuo naaic taux Ging-Sou jauv, naaic loz Ging-Sou, ninh gorngv loz Ging-Sou ndongc naaic ciouv laeh, kungx gorngv mborqv jaax, kungx gorngv daix mienh hnangv, maaih haaix nyungc haih tengx duqv mbuo? Yie gorngv mbuox ninh mbuo, oix zuqc mangc i Siang-Ging-Sou caux loz Ging-Sou, mv baac mbuo mienh nyei waac gorngv heuc loz-ngaengc buv nor, faan daaih wuov naaiv hnangv nor haaix nor gorngv oc. Mienh Siang-Ging-Sou, Siang-Ngaengc buv nor. Mv baac yie naaic daaih gorngv guenx gorngv Siang-Ging-Sou fai loz Ging-Sou. Mv baac yie caux Zong-Guoqv mienh doqc Ging-Sou yiem WeChat wuov nor, ninh mbuo naaic gaax yie, maaih ganh maaih buonv fai Siang-Ging-Sou, loz Ging-Sou? Yie gorngv mv zeiz lorqc, dongh buonv sou mv baac ninh mbuo maaih faan yiem mbuo mienh nyei Ging-Sou waac gorngv heuc loz-ngaengc buv fai Siang-Ngaengc buv. Mv baac yiem naaiv, yie bieqc hnyouv nor naaic yie gorngv heuc Old Testament fai New Testament naaic, yie deix gorngv Siang-Ging-Sou, loz Ging-Sou hnangv nor naaic, yie gauh bieqc hnyouv naaic dongh buonv sou. Ninh gorngv, o, hnangv nor nyungc naaic naaiv, Zong-Guoqv naaic mv baac maaih i buo norm generation faan daaih nyei Ging-Sou nyei waac. Ninh mbuo naaic gaax, yie hnangv nor haih longc duqv buonv Ging-Sou gauh zuqc. Yie zuqc bieqc mingh mangc, mangc buatc siang deix nyei naaiv Ging-Sou, mv zeiz dongh wuov zinh ndaangc hnangv gorngv loz, hnangv gorngv King James fai King James maaih deix mienh doqc yaac bieqc hnyouv nyei, weic zuqc naaic ninh benx deix loz-hnoi nyei waac oc. Ndaaih fai wuov deix waac naaic yie maaih deix naaic yie doqc liuz yaac mv nangc bieqc hnyouv taux. Mv baac mbuo aengx da'nqaang taux naaiv mangc gaax Baulo buangh wuov deix Janx-Gikc naaiv ninh mbuo hnangv nor taan, ninh gorngv hnangv nor luonx leiz oc. Mbuo mangc taux deix dorngx naaic, yie jangx taux mbuo mingh taux sienx Tin-Hungh nyei mienh fai mv sienx Tin-Hungh mienh mbuo qangx naaiv mbuo gorngv taux, gorngv kuv fienx mbuox mienh naaiv se aqc duqv jiez gorn nyei oc. Yie buatc Janx-Việt Nam deic-bung nyei mienh ninh mbuo za'gengh faaux mbong njiec horngz nyei mingh zunh Ziouv nyei njoux en nyei doz. Mingh mingh hiuv deix gengh buatc maaih mienh sienx oc. Maaih deix nzunc baav mingh buatc mv maaih mienh sienx. Yie gorngv naaic da'hnangv daaih mbuo, ninh mbuo mingh gaax yaac guenx yaac buatc maaih inv nyei oc. Buatc ninh mbuo oix mingh yaac mingh gengh maaih mienh sienx yaac gengh orn duqv hnyouv nyei. Mingh hiuv deix buatc ninh mbuo zorqv ninh mbuo domh dorngh fangx mienv, mienv haaix nyungc buov guangc nzengc oc. Hnangv yiem wuov daux gaux wuov norm biauv wuov yiem WeChat yie goux naaic 180 ziex laanh, ziex buonc mienh yiem naaic. Naaiv mv lauh buatc ninh fungx naaic mienh mingh sienx Yesu liuz buov ninh mbuo nyei mienv haaix guangc oc. Yie gorngv mangc mangc naaic, ninh mbuo mingh naaic da'hnangv mbuo mingh jiex lomc buonv njaih nor nyei. Baac mingh duqv ndoqv baac mbiauz baac mingh hiuv deix gengh duqv nyei nyei. Gengh maaih mienh sienx nyei naaic gengh zuqc bun mbuo jorm hnyouv nyei oc. Mv baac hnangv meih hnangv yie, mv hiuv gorngv saeng mbuo yiem Taiv-Guoqv mingh zunh kuv fienx naaic se mingh hiuv deix duqv mienh sienx hnangv naaic Việt Nam mienh nyei fai oc. Yie buatc naaiv Baulo mbuo mingh zoux gong, buatc maaih ziangh hoc duqv mienh sienx oc. Liuz maaih ziangh hoc yaac duqv mienh nyauv ninh mbuo nyei oc. Mbuo doqc jienv mingh naaiv mbuo mangc buatc maaih camv norm dorngx nyei oc. Mbuo mangc taux deix ninh mbuo gorngv maaih deix Yiutai Mienh daaih nyauv ninh mbuo oc. Hnangv nor naaic mbuo mingh gorngv taux Tin-Hungh nyei njoux en nyei kuv fienx mbuox mienh, mbuo daaih maaih risk nyei oc. Mbuo mienh nyei waac nor gorngv risk naaic. Yie lorz mbuo mienh nyei waac gorngv, hiuv duqv nor gorngv, Janx-Taiv waac fai Janx-Laauv waac naaic gorngv siangx nyei fai oc. Yie hiuv duqv gorngv ninh eix leiz haaix nyungc nyei, mv baac yie mv haih gorngv mienh nyei waac. Mbuo naaic risk joux waac oc. Liuz nor daaih mbuo mingh mbuox mienh nyei Tin-Hungh njoux en nyei jauv nor, gunv yiem naaiv Meiv Guoqv fai yiem ganh norm deic-bung, Mbuo ih jaax zuqc mbuo mingh ganh norm deic-bung naaic, mbuo mingh taux naaic mbuo mv duqv mingh ging, mv gaengh sienx mienh nyei laangz fai mienh nyei dorngx mingh gorngv mbuox duqv sienx mienh nor. Gauh camv nor mingh ndau wuov wuic wuov, mingh ndau hei la'haaix maaic ga'naaiv nyanc la'haaix, mingh maaic shopping la'haaix buangh dongh mienh mv sienx mienh hnangv. Gorngv ging mbuo ging hnangv ninh mbuo naaic nor, caux jienv ninh mbuo mingh wuov jiex mbong, mingh taux mv gaengh sienx nyei mienh nyei dorngx mingh gorngv kuv fienx bun ninh mbuo naaic, ninh mbuo mv duqv zoux jiex naaic. Gauh camv naaic mbuo mingh taux wuov naaic mbuo daaih mingh orn dongh wuov ninh mbuo sienx daaih mienh nyei hnyouv hnangv. Liuz mbuo haaix dauh duqv mingh, yie mingh naaic yie mv duqv zoux jiex naaic. Liuz yie hnamv taux gorngv mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung oc, yie naaic gaax mbuo, maaih setv naaic taux mbuo dongh hnyouv gorn. Mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaiv mbuo se mbenc hnyouv mingh zunh kuv fienx yiem mbuo nyei community nyei fai? Mbuo hnangv haaix nor mingh? Yie ganh naaic yie mv maaih ninh mbuo information oc. Yie hiuv duqv gorngv sienx nyei mienh ninh mbuo yie haiz, yie mv maaih, maaih deix maaih yiem Facebook. Hnangv gorngv yie mingh mbatc mbiauz nor, yie gorngv taux mbatc mbiauz nzengc, yie mbatc mbiauz jienh nyei oc. Mingh ndiev mbatc mbiauz, mbatc mbiauz sopv wuov nyungc mbiauz mbuo hiuv nyei oc, nyungc mbiauz. Taux norm ziangh hoc mingh mbatc mbiauz, mv sienx nyei mienh mingh, sienx nyei mienh mingh, taux wuov duqv buatc mienh aqv. Naaic hnangv nor, se fai mingh gaeqv jiou wuov jiex wuov, mingh deix mienh, yie haaix dauh mienh mingh, sienx nyei mienh, mv sienx mienh mingh wuov nyei, liuz maaih qangx yaac haih duqv qangx buangh ninh mbuo. Mv baac nyei challenging bun yie, ndouh saaix bun yie naaic, yie maiv hiuv duqv maiv sienx nyei mienh yie. Liuz hnangv nor yie zorqv zoux muoc daaih naaiv, ndongx jienv naaiv. Liuz yie maaih norm muoz-nyorqv nor, yie mv duqv dorh daaih oc. Liuz yie jienv naaiv fisherman nor, mingh ndau ตลาด fai mingh ndau nor, buangh zuqc mienh lunx mienh. Ih hnoi yie zoux gong ndiev hnoi buangh zuqc wuov dauh sux nyungc fai ndie-sai. Ninh buatc nyei badge naaic, qauh, ninh mbuo jiez gorn gorngv waac, se gorngv cuotv mienh waac daaih. Mbuo naaic mv hiuv oc, mbuo yiem zoux gong dorngx daaih, mbuo mangc jienv mbuo gorngv zoux hnangv nyei. Liuz maaih dauh naaic yiem pharmacy wuov, dauh ninh heuc, mbuo gorngv Li fai Chao fai nor, meih yaac mv haih hiuv duqv gorngv dingc mienh aqv. Se gorngv maaih jienv se nor, that's real. Ninh haih gorngv, haih gorngv mienh waac caux ninh duqv oix zuqc naaic. Mv zeiz naaic liuz naaic mbuo daaih mv haih oc. Liuz, ih hnamv daaih mbuo haih longc camv nyungc za'eix nyei oc, mingh gorngv taux kuv fienx mbuox mienh. Naaic yiem naaiv Meiv Guoqv mbuo mangc taux mv gaengh sienx nyei mienh camv nyei. Ninh mbuo buatc nyei ziepc nzaangc jaax yiem wuov norm jauv-caax, wuov norm jauv-caax fai wuov maengx haiz mienh gorngv Tin-Hungh nyei jauv nyei, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv ndo ndo ndongc haaix. Liuz hnamv daaih nor, yietc dauh maaih yietc dauh nyei zingh nyeic hnangv nor haih jaax jouh gorngv taux Tin-Hungh ziouc yiem nyei kuv fienx. Baulo longc ninh, naaic ninh longc Ging-Sou oc, longc sienx Tin-Hungh nyei jauv jaax jouh mbuox dongh sienx nyei mienh, caux mv sienx nyei Yiutai Mienh, caux ganh fingx mienh hiuv taux Tin-Hungh nyei ziouc yiem nyei jauv taux ninh mbuo. Liuz hnangv mbuo yiem zoux gong nyei dorngx, hnangv meih mbuo mienh sieqv dorn oc, meih mbuo zuqv mienh lui-houx oc, mbuo zorng-zuqv nyei jauv, traditional nyei wuov outfit oc, mbuo yaac haih longc m'deix jaax jouh taan taux kuv fienx bun ninh mbuo, zuoqc ninh mbuo ndaangc, hiuv ninh mbuo ndaangc. Yie naaic taux AI oc, ih zanc naaiv mbuo hiuv duqv gorngv AI guai jiex oc. Cuotv liuz Ging-Sou nyei waac nor, maiv nyungc mbuo hiuv mbuo daaih naaic Google fai naaic Siri fai naaic AI fai, mv baac AI ninh gorngv taux naaiv, ninh gorngv da'yietv nyungc nor mbuo zuqc taaih ginx ninh mbuo ndaangc. Liuz mbuo zuqc muangx ninh mbuo. Liuz mbuo daaih maaih cien caux ninh mbuo. Liuz mv deix buo nyungc ndaangc, mv deix i nyungc ndaangc liuz naaic mbuo jiez gorn gorngv mbuo nyei, mbuo haaix nor duqv njoux nyei gouv bun ninh mbuo. Mbuo naaiv haaix dauh, mbuo dauh dauh mienh naaic, mbuo duqv Yesu njoux mbuo, Tin-Hungh njoux mbuo naaic, ninh maaih history nyei, maaih gouv nyei. Janx-Meigaa waac mbuo gorngv witness fai testimony oc. Liuz mbuo yaac haih jiez gorn naaic waac ninh mbuo. Liuz longc jiu tong nyei jauv. Ih hnangv daaih ih jaax hnoi mbuo jiu tong nyei jauv yaac longc social media naaiv longc nyei oc. Caux mbuo Iu-Mienh nor, relationship oc, cien, ga'camv nor mbuo buatc taux cien nyei jauv ndau wuov. Ih jaax zuqc nyei m'sieqv dorn nyei muoz-doic, ninh mbuo mv gaengh sienx oc. Yiem wuov jiex wuic, hnangv doic wuic jangx duqv, zoux fin-saeng jangx duqv, jangx benx taenx ninh, fiev ninh nyei muoz-doic nyei mbuox, jiex mingh dongh wuov mbuo wuic dongh haaix norm hnyangx bun yie la'kuqv mienh heuc zungv mienh Ziouv nyei bou tengx jienv daux gaux nor, ih zanc mbuo maaih dongh yiem Meiv Guoqv nyei wuov deix sienx nzengc, nzengc yietc dauh. Mbuo Taiv Guoqv nyei duqv haiz kuv fienx nyei. Jiex daaih 2023 yie mbuo dorh jienv Kuv Laengh Fin-Saeng die mbuo caux jienv camv laanh nyei mingh taux wuov mingh juangc kuv fienx nyei bieqc ninh mbuo. Mv hiuv haaix zanc Tin-Hungh njoux ninh mbuo. Liuz gorngv taux naaiv, yie buatc taux Baulo oc, ninh za'gengh hnamv haic ninh nyei fingx, ninh nyei Yiutai fingx. Mv gunv wuov deix zoux zoqc zoux cuotv ninh, ninh yaac mingh. Liuz ganh nyungc fingx ninh yaac mingh mbuox Tin-Hungh nyei kuv fienx oc. Liuz, baac ninh ndau wuov, mingh taux wuov ninh gorngv taux buatc wuov deix nyei buoqc zaangc nyei leiz-baaix biauv fai buoqc zaangc nyei biauv buangv nzengc. Mbuo doqc jienv mingh mbuo buatc taux deix dorngx oc. Hnangv daaih, yie buatc Việt Nam mienh longc ninh mbuo nyei buoqc zaangc, zaangc mienv nyei jauv naaic jaax jouh gorngv kuv fienx mbuox ninh mbuo. Yiem naaiv dongh maaih deix hnyangx-jeiv wuov deix mbuo sipv jiex mienv, hiuv duqv deix mienv nyei gorn-ndoqv wuov deix naaic, mbuo buangh mv gaengh sienx nyei mienh mbuo, mbuo haih longc naaic nyei oc. Hnangv Baulo nor, mbuo daaih longc naaic jaax jouh aqv. Hnangv daaih naaic, yietc norm generation caux yietc norm generation nor, mbuo haih jaax jouh mbuox kuv fienx mienh nyei jauv nor, hnangv daaih different nyei oc. Haiz caux mbuo zoux gong nyei dorngx, yietc nyungc dorngx maaih yietc nyungc dorngx. Haaix zanc Tin-Hungh koi qangx nor, hnangv daaih bun mbuo zungv haih ndo wuov, haih longc wuov norm qangx ndo wuov taan Ziouv nyei waac bun ninh mbuo, taan Tin-Hungh njoux en nyei waac bun ninh mbuo. Mv baac mbuo buatc taux maaih mienh yaac mbenc jienv oix laanh nor. Ga'camv naaic nor, dongh sienx daaih nyei mienh nor, liuz maaih la'nyauv nyei, mv bieqc hnyouv nyei jauv liuz nor, yaac benx zuqc haih laanh zuqc mbuo, wuov, Tin-Hungh nyei mengh oc. Mbuo daaih hiuv duqv gorngv naaic hmuangx nyei qaqv naaic ninh longc ziex nyungc nyei za'eix, daaih torngv jienv bun Tin-Hungh nyei njoux en naaic mbueiz nyei. Mienh haiz nyei mv baac haiz waac go nyei, mv nqaengc ninh mbuo, ninh mbuo yaac mv bieqc hnyouv. Loz nor daaih gauh longc jienv jiex daaih dongh mbuo fatv nyei mienh aqv, mv gunv mbuo yiem gong, yiem haaix, yiem doqc sou dorngx, fai yiem haaix ndau oc. Ih hnoi oc, jangx mbuo doqc mingh buatc ninh gorngv taux wuov ninh mbuo mingh mangc nyei dorngx naaic maaih wuov buoqc zaangc nyei biauv buangv nzengc. Ninh gengh haiz hnyouv mun hnyouv nzauh haic. Ih hnoi mbuo buatc taux mbuo nyei doqc sou nyei dorngx oc, pou-tong doqc sou nyei dorngx oc. Ih zanc mbuo buatc taux ninh mbuo protest oc. Ih hnyangx mbuo yaac ginv siang-hungh aqv oc. Nor mbuo doqc sou nyei dorngx, mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo hungh jaa zoux leiz daaih bun mbuo buoqc zaangc nyei caux pou-tong nyei nor zuqc bun nqoi oc. Ninh mbuo nyei leiz ninh mbuo mbuox hnangv naaic. Liuz, yie oix mbuo longx-longx nyei hnamv jangx taux Baulo gorngv ninh mingh buatc taux miuc-fangx buangv nzengc. Horqc dorngh university fai college fai mbuo nyei haaix nyungc nyei career nyei horqc dorngh hoqc gong zoux nyei, ninh mbuo gengh mangc jienv naaic hoqc hnangv yaac longx nyei bun mbuo. Mv zeiz benx miuc-fangx mv baac ninh mbuo mv njaaux mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv aqv. Liuz aqv, yiem faix nyei kindergarten doqc taux ziangx mbuo duqv gong, yaac mv hiuv yietc aax Tin-Hungh nyei jauv. Mv maaih yietc norm dorngx nqaai bien gorngv taux dongh Ih zanc naaiv nziaaux buonc wuov ndau naaic ninh nyei die heuc nyungc. Norm ndau mbuo caaiv jienv naaiv ninh nyei die, naaiv creation, ninh creator, naaiv dauh lov dauh ziouv naaiv ninh heuc nyungc. Ninh mbuo mv gorngv haaix. Ninh mbuo mv gorngv taux naaiv waac naaiv. Tin Deic Douh da'yietv zaang, da'nyeic zaang oc. Wuov Yo^han Sou da'yietv zaang ninh gorngv waac, zeix waac dauh, zeix waac nyei die, Ziouv wuov. Da'benx da'faam mienh bun meih buatc, bun yie buatc. Ninh mbuo yaac mv gorngv naaiv oc. Liuz hnangv naaiv nor naaic, pou-tong lorz nyanc nyei jauv zuqc lorz zuqc hoqc nyei, mv baac ninh mbuo mv hiuv, mv haih hiuv oc. Yiem kindergarten mingh taux dorng ninh mbuo daaih mv gorngv taux naaic. Hnangv naaic nor naaic, cuotv liuz haih hiuv duqv Tin-Hungh naaic, jiu-baang hnangv, leiz-baaix dorng hnangv. Ging-Sou naaiv mbuo local church oc, caux hnangv dongh hnyouv gorn fai mbuo nyei gorn naaiv, juangc jienv dorh mbuo nyei muoz-doic oc, guaa fun oc. Ih hnyangx gorngv taux guaa fun ih hnyangx yie haiz ndau wuov buatc NCYA oc, ninh mbuo, okay, ndau wuov, ziangh hoc nzengc fai? Ndau wuov ninh mbuo buatc ninh mbuo dingc hnyouv daaih mienh wuov, NCYA wuov gorngv taux mbuo, ndau wuov mbuo nyei camp hmuangv doic nyei wuic caux jienv mbuo mingh juangc norm wuic. Naaiv za'gengh longx gau, yie orn duqv hnyouv camv gau oc. Mbuo buatc taux the next generation hnangv Yosepv mbuo aengx gauh lunx deix, aengx gauh the next generation oc, mbuo hnangv nor haih jaax jouh mbuox ninh mbuo taux wuov dauh Tin-Hungh naaiv. Dongh wuov za'gengh ninh mbuo naaic taux gorngv, naaic ninh mbuo dorh wuov foreigner nyei buoqc zaangc daaih nor wuov fai? Deix mienh ninh mbuo, mbuo ganh norm deic-bung nyei mienh ninh mbuo hnangv ninh mbuo gorngv naaic, o, naaic wuov janx-buoqc zaangc hlang, janx-nqorngv-baeqc nyei buoqc zaangc. Zien-zien mv zeiz oc. Mbuo hoqc taux wuov dauh lungh ndau nyei Die naaiv, Yesu Giduc naaiv. Gorngv mbuo yiem 32 wuov oc, 17 zaang, 22 wuov doqc dorng wuov ndiev naaiv, mbuo mangc buatc Baulo gorngv mengh nyei mbuox ninh mbuo gorngv, yie mbuo daaih mbuox mbuo naaiv dongh wuov dauh naaiv zeix lungh zeix ndau, zeix tin-dorngh baamh gen, yiemh gen, mbuo baamh mienh nyungc-nyungc. Ninh zeix daaih ih hnoi nziaaux mbuo, ninh zeix daaih nziaaux nyei Die, nzaangc nyei Die. Mbuo mangc buatc koiv fai nyungc-nyungc, wuov dauh, mbuo zuqc zorqv yieqv tongx nimc ninh, taaih ginx ninh. Maaih ziangh hoc naaic mbuo za'naaic maaih nyungc yaac mbuo yaac mv haih gorngv guaix ninh mbuo ndongc haaix, weic zuqc ninh mbuo daaih zungv yiem kindergarten mingh taux university zoux gong daaih, zoux gong dorngx yaac daaih mv maaih gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv, ninh mbuo hnangv nor haih hiuv. Ging-Sou oc gorngv taux meih zuangx haaix nyungc, meih siou haaix nyungc. Wuov Gaa^laa^tie Sou da'6 zaang da'7 yiemc, ninh gorngv mv dungx nduov mbuo ganh nor. Hnangv nor naaic daaih mbuo nyei buonv-deic oc, mbuo yiem mbuo nyei biauv gu'nyuoz, local jiu-baang. Maaih ziangh hoc naaic mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic mbuo buatc jangx hnangv jangx benx Democrat fai benx Republican fai benx Independent fai oc. Naaiv gorngv hnangv jangx benx hungh jaa nyei jauv mv baac mv zeiz oc. Yie gorngv taux naaic se Democrat naaic se gorn nyei nyuoqc, yietc guanh hlo nyei daaih, yiem hlo nyei daaih hnangv. Mv baac Republican naaic se yietc guanh faix nyei yaac dengv jienv mingh. Mv baac Independent oc, yietc laanh yietc laanh, dauh dauh nyei. Hnangv nor dorh mbuo hmuangv doic lorz Tin-Hungh oc. Mv baac ziangh hoc buatc yiem gorn daaih, ziangh hoc buatc fiuv-guanh, buatc gorngv mbuo longc Yesu nyei model nor, ninh longc fiuv-guanh nor, ninh ceix 12 dauh sai-gorx. Mv baac mbuo buatc ninh bun cuotv nyei yietc nzunc yietc nzunc maaih yietc doix yietc doix mingh zoux Ziouv nyei gong oc. Hnangv nor naaic, hnamv jienv ndau wuov yie gorngv nyei ndau wuov mba'naaiv liuz, yie oix meih mbuo naaic deix waac naaic oc, mangc gaax haaix dauh maaih haaix nyungc fai bun deix za'eix. Liuz ih nzunc yie mbuo daaih buangh liuz mbuo, ih nzunc yie mbuo mingh ganh norm jiu-baang nor, yie mbuo aengx haih gorngv deix, o, yie mbuo daaih Merced nyei jiu-baang ninh mbuo bun duqv mv nyungc za'eix, yie mbuo hnangv nor mingh mbuox kuv fienx mienh. Yie mbuo aengx taan deix mbuox ganh dauh. Liuz gorngv yie mbuo mingh taux wuov norm, ninh mbuo aengx ganh nyungc za'eix naaic, yie mbuo yaac haih ndau wuov zorqv daaih taan deix bun bun lomh nzoih juangc jienv hoqc hiuv deix hnangv Baulo nor, mbuox mienh taux Tin-Hungh njoux en nyei kuv fienx oc. Haaix dauh maaih hnyouv za'eix nyei fai? Yie mv maaih za'eix, mv baac yie gorngv ziouc jangx wuov, fin-saeng youz gorngv taux wuov risk wuov, ei ganh longc nor naaic benx wuonc qiex. Corng wuonc qiex, gorngv wuonc maaih nzunc wuonc qiex longx nor, mbuo mingh lorz duqv mienh sienx nyei gorngv wuonc qiex mv benx nor, yaac lorz mv duqv, ei ganh longc oc, yie ganh longc hnangv nor. Haaix dauh ganh faan joux, faan joux waac risk wuov, RISK wuov. Mienh nyei waac yie oix hiuv naaic, gaax nor gorngv. Mbuo mienh nyei waac gorngv hei sic, mv zeiz dongh naaiv. Hei sic, hei sic, hei sic naaic benx hnangv mbuo buangh zuqc nyei jauv. Naaic wuov nyei, yie ganh nyei hnangv daaih duqv lorz duqv mbuo mienh waac nyei daaih daaih. Hiuv duqv gorngv haaix ndau mbuo mienh zuqc zoux naaic, mbuo lorz duqv mienh sienx yaac maaih mienh nzorng mbuo aqv hnangv nor. Nzengc meih bieqc norm laangz naaic, hnangv maaih norm laangz naaic maiv maaih dauh sienx Yesu nor, mengh gorngv gorngv gangh naaiv dangh maaih i buo buonc mienh sienx naaic, maaih deix sienx naaic, maaih deix zuqc jiez gorn nzorng mbuo aqv, daav zeix hoic mbuo aqv. Naaiv ninh gorngv maaih risk hnangv nor. Yie hiuv duqv ndau wuov, yie haiz jangx zuqc taux wuov dauh Janx-Taiv deic-bung wuov dauh, buangh zuqc dauh heuc naaic, siouc, siouc, mienh wuov. Ninh gorngv mingh taux lorz heuc mienh sienx Tin-Hungh nor, maaih deix sienx nor, jiez gorn wuov norm laangz nyei, ziepc mienv ong mienh gox mienh naaiv daaih, jiez gorn daaih caux sic daaih zoux ปัญหา bun ninh mbuo hnangv nor. Meih duqv i buo dauh sienx, i buo buonc mienh sienx nyei, ninh mbuo zoux bieiv deix leader jiez gorn oix zorqv, oix hoic meih aqv. Jangx buatc wuov, Samson fai? Jangx wuov dauh ninh mbuox yie, yie zuqc mangc aqv, zuqc mangc jangx mv duqv. Ninh mbuo zorqv mv duqv Baulo mbuo liuz, zorqv wuov ninh mbuo zueiz weic wuov dauh dongh zipv Baulo bieqc norm biauv aqv. Weic zuqc Baulo, Yaason oc. Naaic se weic zuqc Baulo bieqc norm wuic dorngh mingh buo norm leiz-baaix oc, zuqc zanc mingh porv mengh mingh wuonx leiz. Aeqv, zuqc gorn maaih deix mienh mingh muangx liuz jiez gorn sienx aqv. Mv nzuonx jiez gorn naaiv maaih deix yaac sienx, maaih deix jiez gorn mueic jieqv aqv. Aqv, mueic jieqv daaih mv nzunc hnoi mingh lorz mienh waac mienh daaih caux sic aqv. Mv nzunc hnoi jiez gorn zorqv ninh mbuo daic aqv, naaiv haih Baulo mbuo biaux, mv nzunc hnoi mbuo mingh zorqv naaic Yaason dauh daaih zoux nyauv aqv. Mbuo mingh taux Jaav-Zei Guoqv fai Taiv-Guoqv hnamv daaih, mv nyungc sic maaih nyei mv baac hnamv daaih zoqc. Jaav-Zei Guoqv caux Taiv-Guoqv, Zong-Guoqv nor, taux Laauh Guoqv oc. Hnamv daaih mbuo zuqc hnangv nor longc haaix nyungc za'eix tengx ninh mbuo mbenc naaiv. Mbuo Meiv Guoqv mingh taux gorngv kuv fienx maaih deix mienh sienx liuz, mbuo cuotv zaux mi'aqv, liuz cuotv jauv mi'aqv, ninh mbuo zueiz weic nyei mienh zuqc hluqv, zuqc mun, zuqc hungh jaa hoic fai zuqc ninh mbuo laangz zaangc mienh, hmuangv doic, muoz-doic, laangz zaangc nyei local nyei government.